sa oled tross või topis. Või kui sa oled tühm või tegija. Leiame sind varem või hiljem kindlasti üles. Top 3 nädala 4 tuhmimatpist. Igal reedel Raadio 2 hommikprogrammis silmad lahti. Ja nüüd kui kell on saanud meil 8.35 minutit, on aeg välja kuulutada nädala topis, kes siis seekord on väga tugev, väga pikk ja väga rõõmus mees ja hea meel on järjekordselt, et oleme valinud nädala topiseks Andrus Värniku ja oleme talle ka nüüd helistanud. Tere Andrus! No tere, tere! Kuidas siis läheb, miks võistlema ei tulnud? Miks ma võistlema ei tulnud? Jah, me valisime just nädala topiseks selle tõttu. Nii, ja. No, eks ma olen võistlenud ka juba tükkimata aega, et no ma ei pea igale poole kohe tulema. No. Aga nüüd on Pekingi ka cancel. Pekingi on Pekkis või? No on Pekkis, Pekingisse sa ei saa minna, no. Ei, no tegelikult on see, et ma ei saa tulla sellepärast, et mul on oda kadunud. No nii. Et mida ma tulen sinna nii sama vehkima või? Mina kuulsin, et... Ma võrk pallurele, et mingi... lihtsalt käega hakkan lööma. Päris hea, no mina kuulsin, et käisid Õlle Summeril ja kaotasid selle oda ära või vahetasid selle suurte kõrvadega mütsi vastu. No tegelikult oli see, et siin tegin üks päev trenni koos Jaan Eelvestiga. Mul vana hea sõber atleet Jaan Eelvestiga trenni ja... Hammas atleet Jaan Eelvest, siis kes ütlen nendele kuulajatele, kes ei tea. Jah, et Jaan Eelvestil oli siis partii pooleli selle Kasparoviga, ütleme siis teevad selle kirimalet. Tead, mis see on või? Kule... Ma ise ei tea sellest molest midagi. See on sõkkene sportmäng. Jaa, saadavad kirjaga nagu, noh, vaata, nagu saadavad kirjaga seda, et kes käigu teeb. Ja Kasparov oli just, ma olen laual oda ära nagu võtnud, et nagu lõi oda maha. Nii. Ja ütles, et Andrus sõber, aita välja edast, et mul on oda vaja, noh. Ja ma ütlesin, et kuule, et mul on vaja Pekingisse, muidu on Pekinga Pekkis, kus enne ütlesid ka, on, ja. Ja laenes seda oda, noh. Nii. Ja ta saatis, nagu pani selle oda endale male laua peale. Ma ei saa ära võtta seda saad, muidu ta saab Karpovest kotti, noh. Seda küll, aga... Kas... Ja ma ütlesin, et anna mulle midagi vastu, noh. Kas sa mõtlesid ka nende inimeste peale, kes on maksnud siis kalli rahast, on ostnud pileti ja tulid sinu viimase hetke ponnistus, sa oled ju viimase katse mees, me teame seda väga ammusest ajast, tulid sinu ponnistust vaatama ja sa ei tulnud kohale ja isegi ei vabandu, oleks võinud YouTube või mõne klipi panna. Minu mõelest võiks nende inimeste nagu öelda natukene, et... Ma olen ikkagi selles mõttes maailmameister, et need inimesed ei ole mitte keegi, et nad võiks nagu minna tegema mingi kööki mingi või leiba rahulikult teha, on ju. Nemad ei ole mitte keegi, noh, selles mõttes. Aga ma räägin, noh, et ma sain nagu mõõga vastu. Said mõõga? Eelvestil oli mingi mõõg kodus. Nii. Ja ma loopisin seda mõõga kogu aeg, ja nagu kodus tegin harjutasin. Loopisin tänaval mõõga ja lõpuks viskasin nagu Kalevi poeg, vaata, noh. Mõtlesin, et äkki viskan sama kuulu oda, et siis vahet ei ole. Viskan selle mõõga üle eki ja naabrimees sai surma. No oled hoopis tegelikult vangis. Ma olen tegelikult praegu olen vangis. No seda on aru saada jah, siit, et me... Nagu vaabime keskelt pooleks, tead nagu Irmu filmist, tead juba pull oli vaadata kohe, noh. Soolikad lendasid, ma proovisin küll kokku kahmata seal, aga nüüd on jah, et selles mõttes, et see on väga on tuuga, jah. Aga mis nüüd saab siis, kui, mis on sinu edasised plaanid, et no vangis saad sa varem või hiljem varsti välja hea käitumise pärast, Pekingisse sa minna ei saa, kas siis Londoni olümpia? No vaatab, et selles mõttes karjäärile niimoodi ei taha punkti panna, et niimoodi... Ei ole veel valmis lõpetama. Jah, et siin Kristjan Rahnu kutsus muidugi ühte äri ta plaan oli tal. Oo, millise, et äkki natukene lähemalt rääkida? Ei tea, niiga mingi naiste värk oli, ma ei tõen naiste värk, et niiku midagi ei tea, et ma ei hakka nagu praegu siin rääkima ka eriti. Mis sinu ülesanne seal oleks selles äris? Ma veel täpselt ei oska nagu öelda, et vaata, et nagu selles mõttes... Seal ikka, no, naiste äri. Jaa. No aga, Andrus, ma väga loodan, et sinu naiste äärist midagi välja tuleb, sest tundub, et sportlikus plaanis on sinu sahmakas nii-öelda juba ära pandud, et ega sa ikkagi kõrgemal enam ei tõuse, maailmameistriks oled tulnud ja ongi kõik. Ja minu mõelest sa võiksid ka rahulikult tõmmata kuski mingi võileibu tegema, sest et sa ei ole nagu mitte keegi, ma olen ikkagi maailmameister. No lõpet ära, ma olen ikkagi väga suur tegija, mind kuulavad tuhanded ja tuhanded inimesed, kes sind kuulab. No. Mingid miljonid ja miljonid. Kui ma oleks Pekingis, siis oleks miljard. No. Kõik need 10 miljardit inimest, kes seal Hiinas elavad, need kõik vaataksid mind. No kes sind ikka vaataks? Hiinas odavise ju teadupärast kavas ei olegi. Ah, ei olegi? Ei ole odavise, sa oleks... Mis asja ma rapsin siis, ma ei saa? Peaks viskama kirsa saavast. Aga mida ma rapsin? Huvitav, puuste paneb täitsa puusse või? No puuste paneb täiega puusse, muidugi. Aga siis ma ei viitsi üldse midagi teha. Aga mis sa tegema hakkad? Ma lähen kuskile peale või vaatan, mis värk on, et teen trenni väits ja... Aga trenni ikka teed edasi? Muidugi, ma ei ole midagi muud ei viitsi teha.
Seda on rõõm kuulda. No aga igatahes, Andrus, tahan sind, et võtsid vaevaks tõsta telefonitoru, kuigi oled praegu momentil vangis ja pead ilmselt austajaid ajama kahe käega eemale. No jah, ma siin vangis viskan patja ühest nurgast teise. No head vangisistumist sulle. Vavai, ole tugev.